Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, pa-ove along labangso alam ajan langme-ikpik. Labangso alam ajan along komatsi kechepajan iklo. To tangte pini ke laso a-clip mate full avideo detail review lang-ik sinang. To tangte avideo le start iklonang. Labangso alam ajan along chepajan abangphu lake arje kemenei mate keshooting theknei abangphu, alangli men ke Prince Engleng. Prince Engleng alanglisi labangso alam ajan along kechepajan abangphu lo. Labangso alam ajan along kechepajan abangpi amen ke lahenlo, arje kemenei, alangli men ke Travia Tokbipi. Lapen labangso alam ajan along kelundun atum mate singer atum amen ke lahai ik henlo. Nung nangpachethangnei mate ase kejumenei Prabhika Tokbi lapen Kache Teronpi. Labangso alunjir ketok abangphu amen ke lahenlo, Prabhika Tokbi. Lapen labangso alam arjan along mohor krenepdun mate editor abangphu lake Ruwer Ingti. Nanglitum laso alam arjan full lang-ikji pulote official Vo Terang Production YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso a-channel along mesen mesen alam arjan do. Nanglitum humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share pi-iktha. Labangso alam arjan langme-ikpik, lasi nanglitum langdam-iktha. Nanglitum Hensek Channel Official aphan subscribe-ik lang te subscribe-iknon, lapen like ta pi-iknon, lapen comment abang te megri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu, dei ho.